Sigur tabata un sorpresa awe mainta di mira e bapor Polar Duke un biaha mas den nos waf, siendo ku el a sali apenas djarason siman pasá pa un mishon di mas o ménos tres luna den laman grandi pa nort di Aruba. Manera ya publiká, e tres kompanianan ku ta hasiendo sondeo pa mira si den e suela marino rònt di Aruba por tin reserva adekuado di gas, a kontratá e bapor Norwegi Polar Duke pa hasi un sondeo ku e teknologia tresdimenshonal. Esaki ta e sistema mas serka pa identifiká kualkier posibilidat di e presensia di gas den nos suela. Komo ku e plan firme tabata pa e bapor no bolbe den nos waf sino te ora ku nan terminá ku nan mishon, tabata straño i un sorpresa pa mir'é bèk den waf. Nos a komprondé ku e kompania a haya su mes forsá pa regresá pa por hasi e kambio di tripulashon, ku ta traha henter un luna stret den shiftnan di 12 ora, i despues di e luna ei nan ta haya liber pa henter un luna. Normalmente nan ta kambia e tripulantenan riba laman mes pa no pèrdè produkshon, pero e laman tabata asina bruto e dianan aki ku e proseso ei a bira hopi peligroso i deskonsehabel. A skohe pa interumpí e operashon hala den tur e 12 streamernan ku ta kore te na 9 kilometer tras di e bapor i regresá haf di Aruba. Klaro ku e desishon aki ta nifiká un pèrdida di tempu i produkshon, ya ku ta tuma normalmente 2 dia pa saka tur e streamernan i alineá nan bèk den laman. Pero, den e kaso aki a pone e seguridat di e tripulashon na promé lugá. Pa Notisia Anochi, Emily Hudson. Wèl, e botonan mas chikitu ta abastesé Polar Duke di tur su nesesidatnan riba lamá i asta su tankinan di kombustibel ta ser yená riba lamá pa no pèrdè tempu. E bientu fuerte di e último lunanan ku ta okashoná olanan haltu no ta muchu amikal pa e logístika marítimo aki.